Abanto ba Nyamira ntagete kobaakera mbuya mono ase chichallenge chiria mogoetera Nyamira gokora amagenderero ase ebinyoro biaito. Kemoni nabanchete, Kemoni otarire Nyamira namaete obokong'u mobwate, Kemoni mwamokwaneire mwamotebirie ache abe esolution ya Nyamira, tari abagambere mokore egasi nere ekero tototwe obokong'u tobwate Nyamira. Igo nare koira ribaga eri kobahakikishia abanto baminto, abanto mbare bono bagoteba ekemoni tari gocha koba ase echikura, ekemoni naakare echikura, chora ekemoni gianke egeke ekiya getari kwara. Oria momaete mono na inche ne James Kemoni. Oria osomirie abana ase ebinyoro biaito. Oria obaikire ang'e ekero mokorera na ekero mobwate amaya. Oria obaikire ang'e ekero motagete koira abanto baino chinyagitari. Oria mwabeire mogotara nere okinire tari momoroche nomwana oino. Oria mwasomirie omwana ina inwe, omonto o kawaida ina inwe, obeire okinire oikire aria, egere arente obomanyi boria bwaye, nonya esheria yaye, ache abakorere egasi, torosie nyamira, tobange nyamira, tobeke eserekari ere inclusive kera omonto aro, chinyomba chionsi pi chia nyamira chiroo, chitagete. Tokore amagenderero, eriogi risire, oboruoti bosire amo nonya buna okoyaka ebikuba asire, egere ndete omorembe, naende tonyare gochengi enchera togokora ebiasara biaito bia siasa, abana baito tobarigerie chigasi, torente chiindustry, torente nyagetari chingiya, torente oboremi obuya, iga abanto baminto nare kobasaba, inche na emanager, inche tindi mwanasiasa. Lakini econstitution ya Kenya egoteba goika oetere siasa, omana goika obe manager. Right. Nyamira ngaki tetageti manager, tetageti mwanasiasa, tetageti mowakili, eh, tetageti kobeka bobe, etagete manager ah omonto omotoereru otagete mwana ande, ogokora egasi. Omonto goika ogosoa ase eraini eye, inche na James Kimani. Tema esuti eye, togambe Nyamira, tochenche Nyamira, torente oborabu Nyamira, totige amache are Nyamira. Right. Rika rirube, bwata chikadi chiaino, PO Box, momaete ase abanto baito baruete bare basinyire gokora egasi.